Ok pessoal, bom dia. Hoje é só para dizer pessoal, eu não tenho que falar isso, essas coisas. Às vezes alguém pode pensar que está cedo, não. Mas é tudo balanço que nós tenta fazer segunda-feira, nós fazemos uma semana da situação. E me é claro que além de nós ter que a equipa na rua te apoiar, e também um tem que agradecer tudo quem que te apoiar e um e além de que lá não dá para lugar vai dar alguns donativos. Tem lugar que nunca estava aí quando tu chegar muitas pessoas te dizer que tinha meu de modo aquele costume que São São Vicente já tem, pessoal de São Vicente já tem. Tudo o que acontecer na São Vicente não está logo na logo rápido. Muitas vezes não está de vez ter primeiro que bombeiro, primeiro que polícia, não está no local. Era a primeira só avisar pessoal que que este lugar que ainda nunca vai minhas colegas que estava aí, quis que ainda minhas colegas, minha colega dá tudo volta. E se minha colega acaba aí no que eu já São Vicente tá apoiando nessa situação ali e que até hoje só estava o que é certo, os outros têm é, apoio. E o que é que eu começar a agradecer isso? Porque no Tita tem um apoio, São Vicente tem apoio de 8 pessoas. Um ficar satisfeito é um tristeza. O que é que aconteceu? Mas ficar satisfeito quando é um grupo enorme de jovem que estava a dizer jovem não gosta só de festa que lenda que esta acreditação sendo para vós, jovem gosta só de festa, São Vicente querer sua festa, mas isso que acontecer. Não te falar em relação aos governos. Governo ficar para tomar fé que é São Vicente, que te gosta só de festa, São Vicente te apoia, jovem próprio te apoia. Também muito agradecer também enorme todos os ilhas de Cabo Verde, primeiro, porque não tive até apoio de muitas ilhas de Cabo Verde, e que também tem pessoas, por exemplo, já vem de Santo para bem apoiar São Vicente. Fora que as pessoas aqui no Chile, que de São Vicente e também que nem de São Vicente, é que te resgata coisas, te manda para São Vicente, apoio a São Vicente. Também, hoje também eu tive conhecimento, estimamos o grupo, a Associação de Guineenses em São Vicente, também está na rua, te fazer limpeza, te ajudar São Vicente. Isso quer dizer, povo está unido de São Vicente, que é que ainda não te esperar, enquanto não te, nós não te fazer todo esse tipo de trabalho, o governo ainda está na celota. Não te entender que às vezes o governo pode estar a criar um plano, que maneira que isto devem fazer para apoiar São Vicente. De apoio que São Vicente. E ainda tem de apoio internacional também, onde talvez nós vai comprar algum donativo, nós vai comprar coisas para, para fazer que a gente dizer cesta básica, mas também a gente cozinhar também, onde é que não te entregar refeição quente. Não tem uma linha grinha assim, não te entregar refeição quente. Tanto que nas escolas, nas pessoas que têm falta e também os grupos voluntários que não te encontrar na rua, além de bombeiro, mas militares. Mas bombeiro também, não teve assim que a bombeiro que até consegui estar na rua de limpar, mas às vezes a gente encontrar grupos militares, mas voluntários de zona, é que te limpa a zona, então quando não te fazer refeição quente, não te entrar naqueles lugares, não te bate o charge. Além de que lá, não te tem apoio também de pão e que te ganha nós, e daí, daquelas 5 pessoas, além de para você que conta que sanduíche, não tem lugar também de ter sanduíche de nós, não te aceita andar a não ser que se jurar de comida, mas não te levas aquele sanduíche, aquele garrafa d'água, ou um tom, aquele sumo, ou conforme não te bate bem, não te bate da gente. De noite, tem gente também, não é só nós só a gente fazer isso, onde é te entregar a refeição quente. Nós saber que na São Vicente tem pessoas e que tem falta, e uns têm mais escotes, nós saber que ou mais cedo, de vez em quando percebe alguém, te dá para esperto e tentar tomar um comida. Como tomar um comida que não era de bosta e que podia ser de povozinho que tem falta, isso quer dizer que a boca tem coração, mas a maioria tem coração. A maioria tem coração porque as lutas estão nos tudo. Uma coisa que nunca pode calar, não tem de dizer isso. Quando acontecer algo na chão das cadeiras, antes que na chão das cadeiras, não tive também lá, não digo, não, tá, não tive um grupo de chegar deputados e depois chegar secretário de Estado. Mas quando o secretário de Estado chegar lá, uma deputada falar, começar a dizer não, um voltar logo na era um dia diz não, de uma razão não. Porque só bate a fazer aquele dos outros, não tiver com união, no, população tira, bate a fazer isso, então o que os outros têm que fazer? Só bate a reunir. O que eu tenho que fazer para resolver o problema de São Vicente dali mais tarde? Por que eu assim? Porque já não tive um problema na Cabo Verde, quando tinha população, tanto que imigrantes que te apoiar tudo isso, apoiar a Chã das Caldeiras na Ilha do Fogo e depois Ilha do Fogo, Chã das Caldeiras, que tive o que era de seu. Chã das Caldeiras podia ficar até melhor do que do que estava antes, antes de acontecer aquele problema daquele vulcão. Mas não, Chã das Caldeiras ficar pior na altura de que que ele tinha antes, que em vez de tudo ajudas da Chã das Caldeiras foi de Jota, mas das vezes existia repórter do povo, das vezes Facebook está mais atento. Nós deixamos mensagem aos governantes. Nós é que a população é que tem a fazer ganhar sem mais, porque os outros, mas a população é mais de que os outros não entendem isso. E apoio de que lá tem mais show de que os outros um minuto e tem 10 não tenta fazer tudo isso depois agora a pessoa está a caminho praticamente já mais bem avançado e agora já chegamos outra vez para resolver esse problema que dá que as pessoas que casam que o que é que não tem por que fizemos esse vídeo pessoal um jovem voltando em mim dizendo como dizer lá na câmara se casa era ilegal na, na Ribeira ele também a esperar que existir casa era ilegal se era ilegal se por um acaso se casa era ilegal automaticamente agora só tem que dar um casa legal. Porque ele diz que a casa é ilegal, ele que tem plano de urbanismo, câmara que vender um terreno, ele que tem de onde vai, ele está a ribeira mais mole, ele pode ser vida dele, mas sua família em risco. Só que ultimamente, o pessoal tenta fazer casa já na linha, praticamente não assusta com plano de urbanismo, seria muito bom só alguém tiver da gelo. Então, isto está a dizer que as casas praticamente linhote. Então é para o governo atenção, a Câmara São Vicente e o governo atenção. Aquele pessoal que estava ilegal, que a casa é ilegal, a partir do que acontecer agora, ela tem que ter um casa ou um terreno legal. Boa é que tem onde dormir. E vou te enfrentar boa casa aqui e tudo, vai dar bom nome. Vai para a área, vou inscrever, para o não poder ficar lá, para poder fazer boa casa, porque só boca vai, vou também ser um grande mês fora de cova. Boa que te concheia uma pessoa na boa zona, que se casa destruir, se casa tudo, só vai, tudo gente poder ficar lá cadastrado para ser ajuda, que senão, quando menos pessoa tiver cadastrado para ser ajuda, que se casa destruir, pessoal, automaticamente ele é um grande mídia fora de cova, ele que também te ajuda, e nisso que não querer. Você tem maneira como te carinhoso, cansado, mano, tá tudo nas lutas. Esse link não tem que fazer, um tinha que fazer esse vídeo hoje, que mostra uns que saber, só vai lá na polícia, no mundo sossego, está com um agente, temos de tomar uns nomes na área social, está com pessoas na zona que de associação e que tem uma reunião que eu gosto do dia, não tive, numa reunião ontem, como que a reunião estava, mais era blá blá blá, só desculpar-me, tenho que ser sincero quem estava lá, mas blá blá blá, de que o facto que não tenho que fazer direto, um, fui um, um tive de sair dela porque a minha mãe está a tocar, não estava que tinha gente a chamar, então me está a preferir, vai dar razão, aquele povo que está a chamar, depois que não sabia o que é que está dentro da reunião. Mas boa na boa zona, é que tem dificuldade, que a rocha poder que riba de boa mais louco, ou riba de boa casa, ou boa amigo, ou manhã se chuva dá, vai cadastrar para poder ter ajuda. E tudo quem é que quem tem cadastro, o pessoal, um senhor de câmara, um dele assim, quem já tem cadastro, boca te contar em si, pessoal, que é bom que tem cadastro, te bate saber lá que é cadastro. Além do cadastro, ou boa tem cadastro, ou boca tem cadastro, que é cadastro mais pouco que aquele número 1. Ou boa, sobre o cadastro, era, era, era mais coisa, era a última pessoa a ser atendida. Agora vou primeiro, sobre o caso estragar. Tá direito? Boa que nunca tive cadastro, vou tive problema, vou te cadastrar para ajuda. Porque não tem também ter um, além das licinhas, o que eu não tenho que fazer depois, tu não tem que ter um controle para governantes que fazer São Vicente, modo que fazer Chão das Caldeiras. Chão das Caldeiras neles foi que tive cheio apoio da população, pessoal imigrante, eles tudo apoiam Chão das Caldeiras depois quando chegar o momento que o governo estava a fazer para Chão das Caldeiras, que era seis vezes, e desviar tudo de Chão das Caldeiras. Às vezes alguém pode dizer, Luís, esse nem é o momento de falar disso. Não tenho que começar a falar disso logo quando moda, quando, quando chuva começar a dar, um começar a falar logo que tinha festival, um gente dizer, a vou pôr lume, nunca pôr lume. Um começar logo a falar daquela moda quando começar daquele primeiro morto, um começar, um começar a machucar, logo um começar a trazer esse logo, logo Antônia. Por isso, o que é que também que dizer, pessoal, não te começar a demonstrar que São Vicente só que te fazer moda chão das caldeiras. E só vos vou dizer chão das caldeiras assim, é porque ainda Facebook estava avançado e nunca estava, porque só não estava a trocar tudo isso ali, não estava a te dar nos povos irmãos na chão das caldeiras neles do fogo. Então, não tinha de deixar as coisas bem claras. Governantes, os outros fazer o seu trabalho de casa, porque a população tem na rua, os outros fazer aquele pontinho, os outros fazer na rua, que nunca tem até eu liso na rede social, só te falar, falar, falar o que é que é bom, nada. Tanto que ele foi expulso, e criticado naquela casa, de, criticar os governantes que chegaram naquela casa, onde aquele morrer pessoal está revoltado, porque eles criticar os outros? Porque acho saber que os outros que te fazer aquele trabalho como deve ser. Por isso, tanto, esse vídeo te fazer para o povo não bater lembrar, porque que fazer nós, modo quis fazer que aquele povo é que sofrer. Na minha casa que entra água, são cozinha de água, tinha tanto parede. Isso não, isso sim já é outra história. Mas o que eu tenho de focar é naquele povo sofredor. Não tenho de tocar, não tenho de tocar é na estrada que tem, é que tem mariote. Por isso, tanto, pessoal, obrigado para quem te apoia, que não te, nós não te fazer praticamente é aquele trabalho daquele primeiro socorro, porque nós sabemos que o governo que está conseguindo fazer, então um bocadinho assim, a população de São Vicente está ali dentro de Trubé forte, com a ajuda do pessoal imigrante, com a ajuda do pessoal de outras ilhas, é que está ali, está Trubé. Próprio também, é, tem que lembrar de um gorinho, tem que dizer isso, obrigado à Associação de Guineenses Tanbe é ki ti ta faze linpeza, tanbe nos tanbe sabe so tive txeu prublema na Praça Estrela, na pessoa de venda, es união é de nós, pessoa de guineenses, já pessoa de fazer parte também de São Vicente, que é ali que pessoa de ganha pão, e pessoa temos de venda também de fazer parte, obrigado por isso. A união faz a força, como te dizer, a força faz a vitória. A hoje, não estão assim na terreno, e tem um, tem um caso que sofreu, estou junto a na ele, mas hoje não te mostrar a pessoa dele, só dão por bem, logo a identidade. Pessoal, não lembrar que tem pessoas é que te abusar da oportunidade é que tem com quem e tem com quem não. Isto que te mexer de muito, isto também que não dá ninguém jovem à toa produto que isto é também para vender enquanto uma família testado te precisa dele. No, lá na nós que foi um roubo, então o que é que se faz? Deixa abrir aquela porta, em princípio, quais conhecem as coisas de roupas, isto que chegar, isto que chegar a entrar naquela parte daquela cozinha onde não tem que os produtos, de coisa. Bom, isso foi muito bom. E, me acordar desde, me acordar desde madrugada, gosto de estar a chamar, mas tudo te corre direito, não te continua a estar lá. Obrigado a todo o pessoal que te está, obrigado a toda a associação. Nós nunca estamos com associação, mas não estou com um grupo enorme, não te fazer um trabalho excelente, mas não te agradecer todas as associações e que te ajudar para não resolver o problema de São Vicente. Todo mundo que diz quando um pouco o primeiro vídeo, quando aconteceu isso, como é que o povo fica, mas o povo fica triste com a situação. E às vezes alguém está dizendo, quer dizer, live, não, não tem que mostrar. Não tem que mostrar da verdade o que que aconteceu. Para mostrar, fazer com que o povo dá. Bom governo, governantes, a pessoa saber, um te atento, me que fazer com que o povo lhe atente, mas a pessoa também não também controlar isso, nós, nós São Vicente também, São Vicente, o mundo inteiro, tem de bem fiscalizar os outros trabalho. Tudo pode que os outros dão testado, como os outros compor, não te vai dar palma, quando tiver falta João Maria António sem resolver, não te vai dizer que ele te faltar. Tá direito? Então, a você sabe, não te bate as pontinhas, os outros o seu trabalho de casa, os outros já tudo plano bonito, quando chegar no dia de, quando chegar os outros vez de começar também a avançar, os outros a avançar. É isso que não creio. Tá direito? Bom, vou ficar direito. Pessoal, às vezes, um, alguém pode bater-me, Luís, esse não era o momento, mas não. Mal vou cortar-lhe de raiz. Eles foi destruído. Isso quis dar e tinha das caldeiras na altura, não começa a dizer dele. Logo de agora, não está a esperar só semana passar, hoje última semana, hoje é dia domingo, tem só uma semana do que aconteceu, você pode saber a partir de agora, não está atento e me é que ter o povo atento a tudo o que os outros fazer, quando resolve o problema de São Vicente, não te bem agradecer. Se os outros atrasares, não te bem mostrar. Não te dizer com quem nenhum casa é que foi destruído, ficar fora de ajuda. Esse que tem bem lutar. Por isso, tudo quem sabe que se casa está destruído, tudo quem sabe que tem que ajuda, zobar cadastrar, nem para um cadastro, zobar lá para a câmara, zobar para o nome daquele cadastro, zobar tudo, que, que ninguém fica fora, que sofrer. Bo é que sofrer, que boba aí, que boca também abusar de ser oportunista. Como tem um pessoa que está avançar, pessoal, dizer, foda de boa casa que destruído. Vou levar lá na boa casa que destruído também, ele diz, vou aprovar que alguém te bater de boa casa, e já obrigado a bater de boa casa, tem uma equipe e tem que bater de boa casa, bom, é que é verdade, vou fui destruído, vou ter problema, então se vou que fui destruído, amanhã vou poder ser destruído no Tropo de Ribeira, para Tropo de Ribeira, vou dar um terreno direito, mas amanhã quando chuva bem, a boca de na Ribeira. Tá direito? Tudo gente bem. É que tem problema. Bom, é que tem problema. Juntar a nós, ou uma toda associação é que tenta trabalhar, vou ajudar quem tem problema. Vou ficar direito. Um bom dia para vocês. Hora de pôr a mão na obra. Dali, fiscalização. Nós é que temos que fiscalizar. Já que tem fiscalização, o povo é que tem que fiscalizar tudo o que é que tem passado na São Vicente. Bom dia, pessoal. Hora de pôr a mão na massa. Não sabia que a segunda-feira, a partir do dia 20, tinha trabalho menos, que é muito, é, é, muito de férias, tinha ainda canto tinha férias terminar, mas mesmo assim, não tem ali. Tá cool? Vou ficar direito. Bom dia. E moda, só para te ligar, você uma coisa, você tem uma coisa ali. Se não tiver te apanhar toda a imagem, os outros crescem, e um saber que a população também quer saber. Quando um pô e moda com um gajo, gosto de entender, nem totalmente assim, mas é me entender. A dizer que me que oi de de me que fazer com quem tudo alguém olha o que é que tem que passar aí dentro de Cabo Verde. Por isso, tanto, não totalmente bem assim, tem mais, mas pronto. Mas é, também fazer questão de já os saber. Tudo passa, só, só aconteceu alguma coisa comigo. Que o governo tem a fazer com que questão de mostrar aos outros, tudo passa. E para desligar, a partir de que a chuva parar, não tem doença. Lembrar isso, é muito importante. Hospital. Es é parte boa da parte do Ministério de Saúde. A partir que a chuva parar na São Vicente, a chuva já parar, a partir que eles começaram a limpar, nota que esgoto na estrada, nota que terra está correndo, na, eh, que a terra, mas que esgoto com a estrada, tem que agora não tem doença. Doença é o quê? Tudo aquela coisa até ali, não tem começar a eh, constipar. Também começar logo cedo, para do Ministério, delegado de saúde. Se o hospital começar a entrar pessoas com febres, E vou dizer lá na banca de urgência, muita tenda na rua no hospital. Bo posto de saúde que tita fechar cedo, tem pela obrigação de ficar mais aberto para atender que as pessoas que têm começado a constipar um gripe. Só São Vicente que tem médicos suficiente e enfermeiro para dar conta de recorde. Bo governante pedir ajuda para trazer médicos e enfermeiros para poder dar razão à população que tem vencer, que nós vemos toda vez que acontecer isso, a população que tem vencer Sinti um jeito constipado, não esperar que nunca te, te que tem vitamina também. É, a população é que tem doença, é que te vai juntar na porta do hospital, agora tem um problema, depois vou casa destruído, depois estão sendo destruído. Agora vou obrigado a apanhar outro problema lá na porta do hospital, além de boa doença, vou ter agora vou começar a apanhar problema psicológico, tem que irritar. Portanto, temos de esperar para médicos e que estão na clínicas privadas. Está direito? Ok. Então, governantes, pessoal, não apoiar que essa luta é de nós tudo. Está direito? Não apoiar, não, não fazer um crítico construtivo. Bom, vou ficar direito. Yeah, obrigado. Está direito? Vou ficar direito. Um bom dia para vocês.